Mi ha perduto il mio caro Non la sopporto Ogni tanto mi viene Allora andiamo Dai sui Via Che cosa so No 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 Che sono questi aerei Aspetta No raga io voglio l'aereo Come si prendono questi aerei No no bellissimo Ho ridotto in poltia qualcuno e manco l'ho ucciso Non lo so raga Oh sui sui No raga devo prendere quegli aerei Aspettate un attimo che voglio capire Come posso fare Allora Intanto andiamo là Quelli non so se sono già arrivati alle armi Comunque l'ETS è fantastico Veramente molto bello Andiamo su Eh ha già preso il caro armato Eh bisogna essere veloci qua Proprio veloci veloci Aspettate No raga non c'è modo di prendere questi aerei Assurdo Li ha buggati in aria così però Oppure ci dovremmo scontrare E casca uno Però prima che partiamo È un casino C'è un laser No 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 Grandissimo emigret che fa il potere Sui occhio al caro armato Round perdente Prossimo round Ok Nuovo round Ah non è anti cheat Non è anti cheat Regà Allora dopo vado a città Grandissimo che fa il potere No no sui Fai il bravo Fai il bravo suino Che qua siamo con la graziella Guardate il suino Quanto pedale No raga Stanno arrivando tutti Oh mio dio No raga sono stato Mannaggia Oh io non l'avevo vista questo Ero sicuro che ero vivo No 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 Oh sui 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 Mamma mia Te frego la macchina Andi Parti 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 Città Vabbè è arrivato l'altro Meno male raga Almeno non sono morto Mamma mia Allora Adesso risaliamo subito su Eh però qua ci stanno I suini arrabbiati Per guardare dietro Mi sono andato pure A schiantare No No raga devo scappare Allora Risaliamo subito sopra Ok Andiamo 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 Raga io qua mi sparo Un bel 360 Via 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 Gira Eh raga non è venuto bene Ma questi aerei Come si levano Sono fantastici Perché non l'ho mai visti La città Se può città E come la Guardate che spettacolo Come se città Sì sì Al prossimo round Raga Vabbè non al prossimo Il prossimo ancora Anzi lo so già Come andrà a finire Andrà a finire Che citto Mentre sto a star Nudi che c'ho l'allergia E neanche ci riesco Allora Vediamo un po' Come se città Ma sui Non li uccidere tutti Che voglio un ottimo Provo a città Così almeno Sono allenato Per il prossimo round Qua se città Qua se ne fa la sgommata Sì Una mezza specie Raga Però così Round vincitore Prossimo round Ok Round Guardate dove siamo Non me ne ero accorto Che avevamo subito Ad i venti E lo sapete Che ve dico Io vado a uccidere Normalmente tutti Non è vero Non è vero Andiamo subito a cittare Immediatamente Subito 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 Parti Parti Vai veloce Più veloce No Vabbè Non sono rimasto trollato Ok Allora Questi cittano per così E noi cittiamo così Allora Sui No raga aspettate Ok Questo qua di gomma Guardate Ha pure marcia indietro Raga non è il massimo Ok Aspettate che magari Possiamo la macchina qua E proseguiamo a piedi Sperando che Quelli della mia squadra Non mi uccidono Ok raga Ce l'abbiamo fatta Io mi prendo un bel Che era armato Ma si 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 va Più che bene Oh questi stanno già qua No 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 Non ci penso nemmeno Aspettate Guarda lo era Convinto Oh sui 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 Pure te Pure te eri convinto Di fregarmi Che era armato Ti faccio esplodere Poi la graziella E anche questa qua E quello lì sta scappando Dov'è Sta giù Ora dovrebbe passare giù Credo ti sia Aspettiamo Solo un secondo Ah ma esplodono Questi Si si Uuuuh Ambedi Come si chiama Lollo Grandissimo Come ha cittato Veramente grande E' vero Si può cittare pure così Però Non mi sarebbe mai venuto in mente Partita vincitore Riavviamo subito Un altro round Oh raga Suini Contro suini Chi vincerà Là c'è pure un suino Alternativo Però è sempre un suino Raga Pure Pure Fabio Erbello E' un po' alternativo E anche Moz for life Che c'è il giubbetto Però io mi devo fare Suino da guerra Col casco antiproiettile Ok Eccoci qua Raga Notte piovoso Stavo dicendo Mi devo fare un suino Da guerra Un altro completino Col caschetto Allora Che quando avvio i deathmatch Ce l'ho già testo E metto il caschetto E io siccome gioco sempre Con la maschera suino Un colpo in testa E muoio No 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 Eh raga Volevo andare avanti Però Non fa niente Dopo citiamo Oh oh Sui Grandissimo Emgret Uccidili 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 tutti Vinci questo round Che dopo ti prometto Che vado a cittare Contribuisco tantissimo Ma la vincita E la miseria Grandissimo Vai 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 Devasta tutti Uh Uh Che è successo Non so raga Allora Ce n'è uno che sta giù Occhio sui che c'è Un aereo là E lui No raga Sta a fare una strage Grandissimo Ne mancano solamente due E abbiamo vinto Peccato che Sono morto Però va bene così Va più che bene Sta giù Però c'è uno Nascosta radar Fate attenzione Cre... Sì È proprio nascosta radar Eccolo là Vai vai sui Uccidilo Uccidilo Ehi Regà Che è successo Sei morto qualcuno sui Non ti trovo là Che siamo rimasti Solo in due Però ci sono due Hydra No no regà Vinciamo Però non so dove stanno Eccoli là sui stanno Li vogliono per la città Macchina la macchina Ok Ok l'altro dove sta No Vede missile manca Sta giù Sta giù Te prego uccidilo Uccidilo Pure io prendo l'hydra Dopo eh Lo devo prendere Anche io L'hydra Sta qua dietro Occhio su Hit trolli Mamma mia Raga Grandissimo Mi sa che sta là eh Dove c'è la macchina Sì Perfetto così Oh Guardatelo Round vincitore Prossimo round Ok Nuovo round Non so se cittare Come ha fatto quel suino Oppure cittare Come citto io Credo che citterò Come citta al solito Allora Sali con me sui Allora Andiamo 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 No regà Viene Ho l'allergia Mannaggia No Non posso fare niente Allora Eh qua come me li giro Per così Vai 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 Uh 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 Non cascare Vabbè sui Famo una cosa Scendiamo giù Ok ok Grandissimo Tutto così Non ce la fanno Non ce la fanno Sui Andiamo prima noi Andiamo prima noi Via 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 Abbiamo fatto un po' La cavolata però Ci non possiamo sbrigare No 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 regà c'è quello che ha Grazie a me Uh Allollo è in grande Guardate No ha cittato così Forse ci conviene cittare Come fa lui eh Allora io prendo il cararmato Perché stanno arrivando Regà Per forza Per forza proprio Sali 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 Perché se prendo l'idra Mi trolla sicuramente Sui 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 No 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 Che devi fare Che devi fare Ok Oh Chi è arrivato Vediamo un po' C'è un Anthony Che vuole cittare anche lui Eh non so regà Intanto trolliamo A Lollo Poveretto No Lollo No Ho ucciso Lollo Regà Non l'ho fatta Posta Oh guardate qua Chi è questo suino Oh con la grassiella Ancora che gira No regà Aspettate Ancora è vivo con la grassiella O c'è una motocicletta No regà Non ci credo Aspettate Vieni qua L'ho fatta A posto a succidere No regà Guardate Era con la grassiella Ancora Ora è cascato Ok Ah ma sta Allagà Non lo so regà Comunque era ancora In giro con la grassiella E due di venti Non riuscivano a buttarlo giù Comunque sia Partita vincitore Se vi è piaciuto Questa LTS Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Sui youtube Su instagram Saluti Questi suini Bella Grazie a tutti